hoidin, hoibo din ba? Oh. Te dayogottoi baji thagode. Tar do ei ekko tattun boi agede, Sisu Bodhok name ekko boi agede. Se boibo bile te hinede hokke, Pansuri ta mulle boi bazarot sul nei. Tengat bile hi ser ser na hodok sul bijidi. Ta pogunore bichchej no gore, ta pogunore no jai. Ui iye goro. Te tare hoj pai bari. Hoj pene beta sul biji degoi, sul biji de tare tengon di dai te. Serana bile hujei de. Ade igun doi. Ta hodani mo hodani okke ekkana ar loge. Igun do tele peta ting ting ode. Ta mui le Semba, Semba nang sunyo. Holi chema don de. Ayo. Te age age bile bazarottun ecche goi, ekko sagol atti. Sagol bile sam sule. Te eta lungi. Donga pujegun hi gocche? Serena noi, serena noi hi? Na, serena noi atto na. Te hoide bile boi ekko hinyo. Ugun agon. Diyana di bile ekko boi hinni, ugun agon. E diyana di hitte boibo hinni. Se sagol sule te rokto atto bile hanani tani. Hitte boibo hinni, tara te, peda thing thing ole, te di, te boibo hitte hinni. Hani hani di, te taburo na oile ni. Bari lo hojpan taburo. Ei sibe boibo olode Sisu Bodhok. Muiyo lapiyo sekke sigun lokke, honna hora sin, sen jiye. 108 bosor, sani bosor, suru. Ei Radhan Kolonko Bhanjan, hi hi balokkani, data konne dan porikka balokkani agede. Ei sottun uggo solok hoide, ekka ekka jon mokke ogunyo ogunyo obode, se sekke sei ponditi hoda, sulu hoda sin. Amar to sekke ekka gom no lage. Ei ikkine te sini idu judi udi mane honna labara oi thandat borof dile jure jure jai de hodari de. Ei sanikko sulu gottun hoide, siyen ene ei Buddho sastro jen logo dide agede, logo dide agede. Hodani ekka ulle palla guri agede. Daya poi de siyen, enjoy oi. প্রথম বয়সে যার না হয় বিদ্যা উপার্জন, দ্বিতীয়তে নাই হয় ধন উপার্জন, তৃতীয়তে নাই হয় পুণ্যের সঞ্চার, চতুর্থ কালে সে কি করবে আর? Hoda hoide se sanikko sulu. Ei se ikkine te sini sekke do otto temon bej bujo no jai. Dukke gom lagibo, ekka ekka gom no lakke, gom no lakke lagibo. Ikkine hintu sini idu dudi udi mane jure jure, jure jure udi de. Ei hodan emon hoda, prothom boyosot jei jone nahi, hi lega pora hok, silpo bidya hok, je hono karjokolap, prothom boyosot jodi ayotto guri no pare, sigi no pare, tar ar sombhob noi. Jemon duri tui jodi lega pora hat guri no jane, ikkine baile sikke duri lega pora sigi no pare. Histe sombhob noi. Jar je somoyor ekka, somoyor ekka dam age. Somoy emon jinis, ami somoyore ei je somoyore bhante jekke bhikkhu hune jarot jeye, sekke te somoyor mullo upolobdhi gocche. Somoy emon jinis, emon jinis somoy, se agedi somoy obohela, hene somoy pele. Hintu jekke hujuli jarot elo, sekke upolobdhi gocche somoyor mullo. Ei somoye hoda hoide. Te prothom boyosot bile je hono jone, je hono silpo bidde hok, bidde sikke hok, ayotto gurinei guri, ditiyo boyosot sen lari jari, dhon uparjon guri mare, tritiyo boyosot bile ar sen dhon uparjon guri mare. Jemon tomar ekkene prai tritiyo boyos. Eke ditiyo boyos otikrom oi jallo, bej nei ar, bej nei ar. Ei dui ek, dui ser pach, dui ser pach bojor. Oh? Te tritiyo boyosot. Itte mama, botte mama, amane jen koi, je ekkan duor, se dorani somile, se dorani, se dorani. Ek hodar hoti. Haje senotte jiddur sombhob, ekkena ei Bhogoban Buddho hoide jogottan bile bajjik obolokon gurinei guri. Jogottan bile sini no pare, buji no pare. Jotoi bajjik obolokon guribi, bajjik kene mulyayon guribi, totoi asa akankha hahakar. Ekkan jodi ekkan samanyo puripuron guri pare para ole arokkan sittun dangor guri. Ekkan punno guri pare arokkan. Ei joto besi pai toto besi sai, kamona egon joli jai. Kamonaro dabanole dibanisi mone hoi. Ekkan na ekkan, ekkan na ekkan, ekkan na ekkan, hamakkai. Iyen olode jogodor dhormo. Te iyenot hi gore? Bajjik dorsone promotto gore. Buddho dhormo, Buddho soda sorboda bujai dide. Appamadena sampadetha. Pamadang mane macchuno padang. Appamadang, pamadang, padang, pamadang, macchuno padang. Opromotto hoide jibito sotri, promotto hoide mrito sotri. Ei bajjik judi obolobon golle, bajjik dorson golle, mane promotto o jai, promotto ole siyan nijor duk bade kisute attoporo suk kono. Nijor duk bade, poror duk bade, attoporo kisute suk kono. Te jekke hotte nije atmodorshi obe, attomullaini obe, sekke sthir thebo, hoito mone sthiti thebo, honodin mane uthon pothon no obo. Boiyerot jen pani ni elomelo oi, deu helai, boiyer badai no thele, nibir thai. Ei mono chitto bile nibir atmodorshi oye, nibir sthir thai. Ei sthir iyet thainei, ui promotto jinissen pododolito onei oi, toledi gurinei. Opromotto jinissen thainei, uguredi udi sthan pele, te sommok gyan uguredi oi. Ei sette Rabindranath tar ekko kobita hoyede. Bhante ekko Rabindranathor kobita hoyede. দুঃখের শিখা প্রদীপ জ্বেলে খোঁজো আপন মন, হয়তো সেথা হঠাৎ পাবে চিরকালের ধন। Iyen olode opromotto jinissanor hoda. Tui hi punnota, hi opunnota, hi suk, hi duk. Iyen jodi tui porodorshi no one, atmodorshi oi, iyen jodi tui mone mone upolobdhi gorot, nischit tar sobab dhormo niyomor niyomotte. Niyomor niyomotte tui nischit mor hiye ei porinoti. Mor hitte ei porinoti ei obo. Iyen jodi upolobdhi goracche oi, upoma sorup ekkan udahoron hong, tui jodi ekko dukkan gori. Goda bodol jummo lain manuj Boijeng maj hoite dukkan guri urai. Ajin hadi maj, sompunno henede fosol adi hurene hure gocche sudu dhan sul hure urai. Te tara hi poriman sompotti lab golle. Tara iyen obolobon goro. Hi guri goronde? O mui otit gelle bojoror punmang maj hoite sinde chetona darai jum habi, umuk guri, sumuk guri, dhan huji, ei guri, sei guri, ei pojjonto mor fosol adi guri eddur. O, mor hi omukkun etotuku opunno, eto iyen opunno puripunno. Te iyen hitte puripunno oye, iyen hitte opunno oye? Tui hamakkai sekke debe de. O, duriche mui sudo peyong gocche no. Dhan peyong ba muri umuk sumuk no pa. Ba je hono ekkan opunno oye de, bekkani do puripunnota pebar. Ei manusso jibonot ami bekkani puripunno oi paro. Hintu manusso jibonot ami puripunno oi kene? Ekkan na ekkan opunno no age. Te se opunno hi karone? O, mui se hettan mui gotte guri no parong. Iyen tor dristi no ebo, dorshon no ebo. E thik onurup Bhogoban Buddho hoide manussogune suk guribatte jeinei je manusso hule ele manusso sompotti lai, manusso sompotti hi moddhe hi? Manusso sompotti prothom hotte ongo sompotti. Dohik soundorjogan prothom jana nirobul puripunno, poncho ongo puripunno lai. Bekkani, ekkere mane sok, nak, han, heye, umuk sumuk hissu diya. Te bana siyen no. Tor aro sthabor, osthabor sompotti lai. Osthabor, osthabor sompotti, ongo somo sompotti. Te judi osthabor, osthabor sompotti no thai, judi sthabor sompotti judi jaga jobin no thai, ghor duar no thai, tenga poije sona rubo judi no thai diyo. Osthabor sompottir moddhe tottun dunke dun jaga age, bui age, muroge muro bagan. Tui nije ade hottoman sajje guri. Tor judi hinete daj dasi sara sara hinete, moj guru judi hinete sutto no thele, o, gari gura judi no thele, ei sini ade hinete osthabor sompotti. Te sini loi ami banaiye noi, tini aro te ei manusso loi suk guribatte tin motte sompotti sombonna goda pore. Hi? Sthabor, osthabor, ongo somo sompotti. Jemon te hede hotta bitta guri hede lega pora sige hocche, te ekka matri sari guri kono rokom te saman dibar. Te jara hede matri sari guri no pare, egunottun hakka iyen, hakka iyen, hakka iyen, hakka iyen gora no pore. Ega jona din hede iye guri tara bappun ek babor put. O? Te uhune ei Chandra Bey dai, accha Chandra Bey bala hede nai, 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 nai. Te onyo jone, umuk sumuk, ei se hakka iyen, hakka iyen, hakka almara, hakka jalmara, hakka almara. Obosso jibito ni rokka guritte gora pore. O, ei ongo somo sompotti ini judi thele male, iyo hale suk iyo hale. Hintu bana bana sinile noi. Judi ui punno ta jinis pete gele, onugami sompotti lai. Ui mullo hoda. Tottun dui kam gocche oi. Dano peyoi, sudo peyoi gocche no. Ba bigun mori tori bojor hine hom peyoi. Hitte? Sen guri no pare. Iyen tui nischit degotte. Te ikkine tor ongo somo sompotti agede ni. Tor esthabor esthabor sompotti hotodugu punnota age, hotodugu opunnota age. Tor ei osthabor sompotti moddhe ini hi harone oi? Hi hetu oi? Ek dagi to age, ek dagi to nei. Ei ini olode otit jonmor nije to kormor hetu tele sini onayase utponno. Onayase utponno. Bhogoban Buddho hoyede, "Yaṃ sukho saṅgarati alakkhita bahudānaṃ, sippavanto asippavā lakkhivatthāni bhuñjanti. Sabbayo katapuññassa atiseyeva pāṇino, uppajjanti bahubhogā apinayatane sukhīti." Hotte bhaggohin soda sute jei jone tore, bhaggoban onayase taha lab kore. Silpi ba osilpi gyani kimba mudhojon, kormer bipake hoy soubhagger bhajon. Sorbotro dekhite pai kormer probhab, sthane osthane loke kore dhon labh. Otidor judi punyo hetu thele mele Changma buro buri honde guru, o mor hiye hobalan gom no ole. Holona do hiye ekke sara mada do oidu, ar mor hiye ekke nakkono buo do no, jeno. Ei, ami je hene, ami je hene, hobal bhaggo hoide de, hobal noi, bhaggo noi. Muloto otte Buddho bhajai kormo. Otitor kormo bortomanor phol, bortomanor kormo bhobissotor phol. Iyen otte niyomor niyom. Ei niyom hono jon, hono shokti nei longhon guri. De, ei kormo shoktir hono shokti nei. Senotte jiddur sombhob durunno ei ja jiye do jiye otibahito oye, ikke jittoman age, ikkine do songsarot putro honyere dai daitto dinei di, nije halka patla obar upojukto somoy oye. Honna lor posa lega pora sigori nokko. Judi hinede dukkami ode, tokkon bout, bout ani nadin pudin de dai, bout kichu ole. Te posare hinede songsare bad dena holo na. Ikke hine oi sikke iye te ar ikke iye dini. Haje ikkine dole dale jibonan jekke nahi ijot guri paccho. Matri gorbottun bhumisto ole 5 bojor poredi ijot guri pare. Gom judi sriti mano 4 bojor hoda ijot guri pare. De, 4 bojor hoda ijot guri pare. 5 bojor hintu poripunno guri ijot guri pare. Te ikkine amar jibonor moddhe ha, iyen olo, iyen olo, iyen guri solilung, iyen guri firilung. Ini oi jemon bhanter ekkan obhiggota. Bhante agedi jidu jedo sat, hai du gum gelo goi, na na gum gelo, manye du bhat gelo goi, hai du hi jonne bhat gelo, hoi jone bhat gelo, bekkani dai. Ba hi ham gorilung, homole hi ham porikolpona gorong, hi ham gorilung. Seni gotte emon bhabe nikhut guri nirbhul guri guribar chesta gore. Emon nirbhul guriyo gora jai. Mane hono truti nei, den bang din disi jai. 1 mas, 1.5 mas pore jokhon se diary bo ullebe, debe de, o, mor iyan hamakkai bhul oye. Manye bhul duri truti gom no lage. Jekke tui tor nijo bhul nije duri paribi, sekke ekkan alada ekkan gyan. Jemon ei poribaro jibonor moddhe ay unnoti. De, tui je tui hon jinissan hi ani golle, hon hodok bejine, hodokkani bejine, hodok pele, hi horoj golle, ini judi hinede diary raga jai, ini judi ek somoy ulle ulle sacche oi, emon ekkan sen gyan oi. Ar sini judi no thai, se gyanan noi. Bhante bhikkhu to jibonot sen gurinei, hon pangor dine je utsorgo thai hodukkun belo, otto bikkar dana hodukkun belo, songho dana hodukkun belo, ini sompurno bhabe bhante lega. Aro ini judi iye oi di oi, emon ekkan jinis bibek eje, ini je sob bebohar lagaite. Honodin opobebohar gora. De, iyen tumi seyo tara bhante hoda. Iyen to bhante nijor obhiggota. De, nijor obhiggota tumi hotte ai. Ta senotte ja je jor baji ja age Changma hoda mane lor haji. Ikke bap mar da boi haji egoi. Honna labara bej somoy nei ar. Ei somoyor moddhe jiddur somoy Changma hoda ekkan agede. Din thagode bile ado, jul thagode gado. Din thagode adi no palle, osomoy ole, sekke bibhinno dhoronor effect. Gom rasta do, duju do hebai. Ar jul thagode gadi no palle, puripokko guri no palle, sen hisute sade achchar jukto guri sen hei no pai. O, ei jiddur sombhob, nijore otittan to, toma bektigoto bepar, amar bepar, amar hi, har hi onyo otibahito olo, sen jar jar bektigoto ami jani. Toma iyen tumi jani. Henne henne hi otibahito olo, unni dari, dari hoda honni. Ei sen sinde bhabona gurinei, jiddur sombhob, ei iyo hallo, judi onege ami dristigoto, dristittun hoi, muri gele puri hissu nei. Hintu moranan manye mone mone satto, moranan biret duk. Hitte duk, otito kormor hetu tui ere puri solo. Ikkine hi hormo gurinei tui hudu je jebe, hudu utponno obo, henne solibe goi. Siyen nischayota nei. Ekmatro Buddho hoide gyanigunune, jara gyani, ene opromotto onei oi. Tara bojjon tanatte hormo somadhan guribe, tara kese niyot oide, pujjo bhante jibito thai borabor hoi. Ei jara bile gyani, olpo suk, bortomane sukkun ekkena olpo. Hintu se olpo sukkunore borjon gurinei guri. Judi mohot sugor uttorodhikari obar sombhabona pai, te obosso te mol mutro tutu jenik guri tek gore, se olpo sukkun tek gurinei mohot sugotte proyasi obo. Iyen pujjo bhanter hoda. Buddhor hoda, pujjo bhante bar bar, bar bar ei hoda hoide. E senotte jagotik tumi jinis hoi, ekkena ei je bohu jaga jomin loi, tenga poije loi, soy sompotti loi, tenga itto sutto soho jomin loi, bohut kichu somadan golle. Ini bohut kichu hela dela sela upohog golle. Ini hissu no jai. Emon ki swami stri, stri putro putri no, songe sathi no. Emon ki ei dehogan pojjonto nijor songe sathi no. Nijor songe sathi olode, nijor olode ekmatro, sogi olode ekmatro kormo. Pap ar punyo oi de. Ei papor darai hi oi? Manjor duk oi, punyor darai suk oi. Te jara nahi opromotto onei, Buddhor hoda dhuri dhuri opromotto onei, dan sil bhabona di kusol kormo ninei jibit rokka guriba, tarar emon ekkan shokti utponno oi, emon ekkan gun, jemon patrot judi loha gorson oi, obossoi sekkene dar ude. O, ei je manye dan ar sil loi nijore suprotistho thenei de sinire sota sinte guribo. Te hi oi? Oi nijor bibekkan utponno oi. E sitte oi dane, jara dan guribe, ui sompottir hetu oi. Dane sompotti bare, dan golle sompotti bare, aro bare sonman. Mon oi jog jukti aro bare giyan. Giyane pap punyo bhag guri pare. Pabe norogot nejai, ontime punyo hintu sorgo suk. Iyen ekka sironton, ei Buddho bani de. Hono bikrom. Je manye dan punyo mone guribo, se manye sil boddhito gorana sombhob bule no. Mukhe mukhe ugure ugure bail mari mari judi nijore siloban jahir guri pare, adhyatik bhabe te honodin siloban oi no pare. De, ei dan golle hi oi? Dano phollore upohog guribatte ontorane gai gai nijore sibi dore. Sibi dore. Mottun do iyen, ei gom, iyen jinissan gojjo, ei jinissan mottun upohog gora poribo. Jemon tui sagori goror, tor sagori notte tor sorkari ain moto guri dore dale susaru rupe sola poribo. Senokko guri jodi soli no pare, se jibonor moddhe tor jodi hinode hono hotti kolonko oi de, tor sagori jibonot betikrom obo, podonnoti obo, betikrom obo, bibidho hinti, poredi pension hinti, iye otte, bibidho hiju obo. Siyen bujine bujine tottun susaru rupe tor daitto palon. None hoda. E thik onurup jara nahi dan guribe, danor phollo lab guribatte, danor phollo uttoradhikari obatte, obosso sittobo tara gai gai sabi dore. E jekke sittobo sabi doribo, te sekke gai gai oi Buddho je manjor unnotir utso soban oye de, sil oye de, jemon daya tumi dan sil, tomar ole ponchosil, amar ole hene bhikkhu sadicchi, jara osompurno sromon tara ole docchi. Ei jar sil lote rokkhonabekkhon guritte obosso proyasi o jai, totpor o jai. Jokke sile protistho obo, gai gai monot jokke ki oi, iyen ekkan niyomor niyom. Hono betikrom nei. Ini ekkan nihito sotto, ulto palla obar nei. Je nahi ei podot arur oi, je nahi achoron gore aje, te upolobdhi gore. Karon bhante te nije nije upolobdhi gocche, nije nije hobor pai de. Mane ekkore soyong sombhog dege para. Ei monan jakke sitto jakke jotto ke iyen pap, iyen punyo, hamakkai. Ui, jiyen dugor hetu pap, seno proti obosso bhoy utponno oi, birag, dor utponno oi. Ta punyon jiddur sombhob age guri bette. Ei sekke te manuj unnoti. Ar nole jotoduku ugure ugure dan punyo goro, se judi mide dip bhabe hinede dhormo achoron no gojje guri de, hissu noi, hissu noi. Sini hissu noi. Changma hoda ui hinede iye gurinei sidi de para oi. Sini eto hamon noi, noi, ese, ese de noi, noi. Ese hoite joto iye dip guri bujine buji, dole dan sil bhabona di olpo guri palle yo. Oho. Buccho di? Ei jiddur sombhob dole dale ekkan sinte bhabona goro. Ma bap jeno dagon, attiyo swajon jeno dagon, jiddur sombhob ha porichchon madon. Mui manye mujunge hong, nije nije hong. Mane ama geti bongsot jidukku bo lab gocchon, porichchon madokke bo no heba. Mui ei hodan ikkan iye guri honge. Karon manuj atte sine bile nari matte sine. De, manjor lokkon loi ekkan iye hobor. De, te haje sojjo dojjo guri palle, te mane sat jinis utponno. De, se kayik sukkun loi, manosik suk utponno noi. Joto kayik porishrom guri paribi, toto manosik suk utponno obo. Ei sitte Bhogoban Buddho dhormo olode tyago dhormo, tyage suk bhoge. Bhog guribatte sele duk pai. Ei jiddur sombhob ma bap dole dale seba pujo goro, ma bap olode ekka mona diyo. Ami bhante yo no jano, no jano, age de. Ei Buddho sasonot ei te ekka pokko dege para, dege bujo para, bujo. Mane Bhogoban Buddho hissu noi. Ami jodi Bhogoban, Bhogoban hoide, Bhogoban Buddho hissu noi. Adi ekka ma bap. Haron ma bappun jodi no odak, bhante ikke dhormo guru nei, eni pro jelo nei, bhikkhu oi age. Ecche sramon jibon to hoinei de prai 23-24 bojor olo. Te ma babe jodi hinei de lalon palon no gottak, jotton no gottak, ei jibon hudu ei proyojon no, ei sitte adi guru te ma bap. Amar jotodugu aju, piju, iju thadok na keno, purbo purbo bongsodhor thadok na keno, iye, sigun hissu no. Adi ma bap. Ei ma bap ekka dole dale seba guri, ma bap seba golle, ma bap jodi sontusti ragile, se posar emon ba posa sotkorme, sot sinde loi ma bap huji tan. Tumi do ma bap oi. Toma pogune jodi toma hoda hoda solon, obiddo, i mane, o iye no solon. Tara he hiye niloi, emon toma mono suk utponno oye siyo. Sodai sini toma mono biraj guri. Ei Bhogoban Buddho hotte senne ma babor jodi putro honne jodi ma babor sot poramorso dhurinei, sot pode solinei soli, ma babor jodi ekkan sunam suja nijor ekkan iye goronde oi, ma babo monot bile emon santo sisto sukkon thai, sodai bile ma babe oi posar proti uttom mongol oye ami kamona gori. Ei se ma babor kamonane tara idu bile hene borsito oi. Montro shokti jani hene borsito oi, senani guri se ashirbad an borsito oi, posar bile abot bipod ontorai thai. Abot bipodottun hada jai. Ar judi bile ma babor obaddo solile, ma babore judi mane dukko tolai dile, janye ma babo na keno, ma babo olode putro onye proti ek ek hisutei harap pan. Mone hole jen gottok sar. Kamona, harap kamona no goro. Harap kamona no golle hintu harap kormo darai ma babor ontorot dukko utponno. Dukko utponno onar harone ontorot se dukko jekke utponno, ontoran gai gai no jole. Gai gai janye po sao na keno. Mone hole janye ongo bari nigille donnal dukko hissu po na. Je ekkena harap lage, durmonissu dukko utponno ontorot. Modi hissu no hole, ade hissu no hole. Ei se dukkonor harone bile dukko shoktiyan posabo idu borsito oinei. Ei se tui se pon, ma babor jodi obaddo ole aje, ma babor obogga golle, ma babore duk tangi dile, se po joto sugun geniyo, guniyo, dhoniyo, maniyo, dhone mane bekkani hine puripunno theleyo, ontoronot bile honodin suk no pai se. Tumi seyo. Deba je, somajot deba to. E ini bujine buji ma bap ekka dole dale seba goccho, kormo olo bicche goro, dan sil bhabona dole dole ekkan thok. Mul olode hene niti, poncho niti. Dhormo, ami dhormo hoide dhormo noi. Iye dhormo hotte, iye bhante attan hoda, hoda sare ke enya, enya, onga bhongi gorette. Ei, iye noi dhormo. Ami ese iyan olode ekko jinis noi, dhormo jinis jani. Dhormo olode niti, niyom. Ei sot niyoman je dhormo achoron golle nijero suk oi, pororo suk oi, siyan olode sodhormo. Je niti niyom achoron golle, protipalon golle, nijero kayik basonik manosik dukko utponno oi, siyen dene sei suni sei ei bipake phole manjoro dukko utponno oi, siyen olode porodhormo. Ei se porodhormo, iye bole duk de, porohale norok. Sot dhormo nije ikkine bortomane duk oleyo, hosto oleyo, srom oleyo, iye oleyo suk de, porohaleyo suk de. Jen to abe, to bronga bore, ekkore mol mutro, posai jangiri, hasai jangiri. Tare hono jone ninde obod guribe, hono jone ninde obod guri no paribo. Jemon, siyen manje dineyo sugi, teyo sugi, judi hosto oye, mane mol mutro poriskar gore sini, duro manje mol mutro poriskar gore sini, siyen de. Siyen do srom do. Ei siyen judi te stik guri no patto, te siyen naman no pebo, te punyo no pebo. Onno? Ei tegei suk bogei suk. Ei, sene jodi dur somo ma bap dole dale seba pujo guribe, ar dan aro punyo hormo gojjo. Ponchosilor bidire ekkena tha, tumi jokke girihi, ar parito pokke boyos kormo jokke or, angucche purnima ekkan osto sil lobatte chesta gojjo. De, benne iya, hi, 54 bojor gelo, hi idu nahi, 54 bojor. O ma. Te jodio ba gor ayu tui 70 bojor boyos, bhante agede bide 65 bojor. Hintu ekkan hoda agede, hiye sot, hiye asi, hiye 50, hiye gorbot dine, hoi no pare. Dombora jinis. Haje ekkena dhormo jinissan age dhoro. Ja kichu hona heno tumi, dhormo hole male manjor sobche mada uri jai. Ei sorbo urdhwe dhormo olode jinissan dhormo. Ei jar jar sob dhormo ani rokka goro, poribarot dol guri sagor. Te ado sindi onusthan age. Iye do 7:30 baje. Jai hok, jaboriyo jiddur sombhob tomar ei je hinede nuo bojorot bhikkhu songho dai dai pan bhojon gore, onno pani dan golle, tomar ei punyo darai ayu borno suk bol progga briddhi hok, ebong ei songho dan golle ei songho danor punyo tomar ongo loge loge onugami sompotti onei, ei punyo rasi bhobissot jonme tomar ei suk sompotti, bhog sompotti prodan gurinei guri progga sompotti lab gurinei jadi madi dukko mukti guri pala. Ei punyo ani bek prani mane bile sugi odo, tara ashirbad mane tomare abode guri rokka guri, enga ashirbad guri. Bhante odani guri, thum guri dilu. Sadhu, sadhu, sadhu. Idang me dana, idang me punya, sabbe satta sukhita hontu, nibbanassa paccayo hotu. Bhante, ei dan, ei punyor darai bek poran bolong sugi odo, ei punyor darai amar obidya trishna dhongso ok, gyan sotto kusol utponno onei, ei punyogani amare debo manusso suk lab guri jadi madi nirbanot lumei do.